Buenas noches, mi nombre es Jorge Samael. Bienvenidos a un capítulo más de tu segmento favorito, donde la llama no puede apagarse. Esto es La Fogata, donde puedes encontrar las mejores historias de terror, historias urbanas, fábulas, anécdotas y casos paranormales en el cual tú puedes ser el próximo protagonista. Esto es La Fogata. Bienvenido seas. ¿Qué tal amigos? Tengan ustedes muy buenas noches, cálidas y frías noches. En esta oportunidad vamos a recrear la historia de este capítulo número 7. Esto es La Fogata, en una noche más de infierno y misterio por resolver. Te aconsejo a que uses los mejores audífonos, los más cómodos, y escuches cada detalle de las palabras de mi relato para que puedas dimensionarte a un portal quizás que nunca más conocerás después de esta noche fría pero cálida. Empezamos. Esto es Las tumbas enviadas. Bueno, recuerdo que tenía aproximadamente 16 años. Más adelante sabrán por qué. Recuerdo bien mi edad. En tiempos en que los que en esta vida uno se basa en el colegio y en divertirse mucho cuando te queda tiempo libre. Éramos un grupo de aproximadamente 6 amigos que siempre nos reuníamos a practicar de chicas y de qué haríamos el fin de semana. De ir a alguna fiesta o ir a ver alguna película a la casa de alguno de nosotros. Siempre nos reuníamos en una esquina por las noches, porque por ese lugar las chavas, esas que nos gustaban a 2 o 3 de nosotros, cuando tenían que ir a comprar algún refresco o algo a la abarrotería, pulpería, mini o lo que sea, siempre transitaban por ese lugar.
Un día estábamos aburridos, las bromas estaban gastadas como estar poniéndole cualquier tipo de apodo. Y uno de nosotros más queríamos estar riéndonos de toda la noche. Por lo que ese día en particular, yo y mi otro amigo llamado Esli decidimos ir a un cibercafé que habían inaugurado en la colonia donde nosotros vivimos. Nos pusimos a chatear y buscar chicas que enamorar, como una vecina que estaba conectada y la cual estuvo chateando con nosotros en esos días. El internet era muy reciente en nuestro país y al poco tiempo no teníamos contacto en línea. Recuerdo que solo pagábamos por una máquina, buscábamos una página que hablara de cosas de miedo y en ella encontrábamos ese link tan importante que decía: predice el día de tu muerte. Fue así cuando llenabas unos datos como ser el día de tu nacimiento, tu nombre y tu edad. Ponías el correo y al final te tiraba una imagen de una tumba, la cual salía el nombre y la fecha de tu muerte. Y también aparecía una leyenda chistosa. También causaba mucho impacto. Como por ejemplo, murió al ver a su suegra en traje de baño. Como éramos adolescentes, decidimos poner el nombre de los amigos que no andaban con nosotros. Por ejemplo, Rafa, Mario, Miguel, Boris. También recuerdo que agregamos a Alfonso, una persona que era mayor que nosotros. Ya era adulto, pero siempre llegaba a divertirse con nosotros. Siempre. Y nos llevaba en su carro de paseo por algún balneario. Mandamos las tumbas a los correos de cada uno de nuestros amigos y conocidos. Uno que otro de ellos nos hizo una tumba a nosotros también. La diversión era leer la leyenda graciosa que aparecía en esa tumba. No fue hasta pasar unos días en que el pánico se apoderó de nosotros. Ya se acercaba el cumpleaños de Rafa. Recuerdo que pasó su cumpleaños y 3 días después recibió un disparo en su trabajo. La reciente broma de las tumbas ya no fue graciosa y comprendimos que bromear con la muerte era algo muy malo. Pasaron unos meses sin Mario, el cual tenía la misma edad mía, que por eso recuerdo la edad que yo tenía a los 3 días de cumplir años, también había muerto. Esta vez de la misma forma violenta le pegaron un tiro en la cabeza por robarle el vehículo de su padre. Ese día fue aterrador. Fue así cuando la muerte de 12 de nuestros amigos cercanos, en el cabo de unos meses, y que se nos venía a la mente era la broma de la tumba enviada por internet. Recuerdo que entramos en pánico, atacamos y atamos cabos y observamos que el siguiente en la lista era Miguel. Desde que lo conocí fue un bromista y muy alegre. Recuerdo que todos los días llegaba donde nosotros y nos decía que él seguía, pero que no tenía miedo y que él se iba a cuidar por los días de su cumpleaños. Los días pasaron, fue así cuando llegó su cumpleaños y no le sucedió exactamente nada. Nos explicamos por qué Miguel nos contó que él nunca miró el correo de las tumbas, y quizás fue por esa razón tal vez que no le pasó nada. Yo recuerdo que la tumba que me mandaron sí la abrí
y me entró un gran temor. Boris, por su parte, decidió mejor congregarse y desechar esa maldición por su parte. Esli no lo hizo nada, aunque sí con mucho temor, solo esperaba que no sucediera nada. Pasó mi cumpleaños y bueno, aquí estoy escribiendo lo sucedido, pero no tan rápido. Por esos días un tipo quiso matarme en un autobús, poniendo una pistola en mi cabeza. Poco de un mes de mi cumple, aunque en ese entonces no lo asocié con eso. Fue así cuando los días pasaron. Después Alfonso, el mayor de todos, era el asesinado. En su taller, que era de su propiedad, también a disparos. También días después de cumplir años, este último suceso encendió las alarmas de todos y quizás nuestras oraciones sirvieron para que nada nos sucediera. Y todos los días de mi cumpleaños recuerdo eso y tengo mucho cuidado. No solo eso, sí también, porque dicen que por esos días siempre muere la gente, un mes después, un mes antes. Dicen que eso pasa porque estás tan alegre en tu día de tu cumpleaños que tus deseos de vivir disminuyen. Y nos quedó esa lección, no bromear con la muerte. Aún recuerdo el último día que me despedí de mi gran amigo Rafa. Y sé que lo que estamos con vida, en algún momento pensamos en que también nos llegaría a la muerte. Las tumbas enviadas por internet. Estas historias acontecieron, amigos, en algún instante, en algún acontecimiento, en algún país. Esto es real. Hay una sucesión de un personaje que cuenta esta historia. Fue uno de los protagonistas que iniciaron esta cruenta y malvada, tragicómica historia. Esto es real porque es lo que cuenta Rafa, mejor un amigo de Rafa. En su actualidad tiene 28 años, pero es basado en la vida real de alguien que se metió un día a internet y en un juego estúpido hicieron una especie de mandas y esa manda fue, en fin, el clavo para desatornillar sus años y quitarle menos vida. A sus familiares. Espero que hayan disfrutado de esta historia en este capítulo número 7, en nuestra historia de la noche del hoy, fría y cálida a la vez, llamada Las tumbas enviadas. Mi nombre es Joel Samael, el relator y creador. Espero que se suscriban a este canal, comenten el video y no hagan oídos sordos, ya que con auriculares pueden dimensionar mejor este acontecimiento. Pueden enviar también sus historias al número que está en la pantalla inferior izquierda y contar esos relatos, esos cuentos, esas historias que tienen escondida y que aún no pueden decirle a nadie. Espero que tengan una muy buena noche. Ahora las brasas se terminarán de apagar lentamente y el eclipse dejará de encender esta noche tan fría y cálida. Buenas noches.